Lekas í gamalt. Já, ég fór náði bílinn í dag og... Já, þú veist, ég skil það á einhver leiti en ég skil samt ekki alveg akkur og báðum um að fara að redda varaldrúmurinu eða treysti sér ekki síðan til að staðfesta eða hérna. En það er... Það ekki mitt að hérna líta það. Ég á eftir að fá setja hérna standi minni, þannig ég til líka mömmu og ég ætla bara að vera á bílum þannig að ég fæ hérna dempara og þá fer ég bara með hann á vestak. Ég fer ég bara með hann aftur til þeirra í hérna aða bílar. Eða bílsmart eða bjögga eða eitthvað. Ég hef búin að rökgrafa Sigri, hún hefur auðvitað aldrei svarað mér hvað fekk hann til að gera þetta 4. nóvember eða hvað rök hún hafa fyrir því að ég sé geðveikur. Hún hefur engin rök fært fyrir því eða nokkur einasti maður og málið er að ég er að ræða skömm. Þau þykist ekki vita hvað það er, hvað það vald er, hvernig það leggst yfir fólk og fjölskyldur. Og ef þau vilja kenna minni geðveiki um það, þá er það bara út af því að þau vilja ekki tala um það. Þau eru hrædd við það. Þau vilja ekki að hún beinist að ykkur. Nei, ekki. Og ég fengi alla upp á móti mér út af því að ég er ræðað. Alla nefna mömmu. Þeir eru að segja ég sé geðveikur, þá skulum við fara rök fyrir því og ef þið hafi engin rök, þá skulum við horfa í eigin barm og spá því hvort þið vilja að börnin ykkar séu að upplifa þessi skömm sem ég er ræðum og útskýri fyrir ykkur sjálfum hvað er rangt við það sem ég er að segja. Það er enginn sem kommentir á vídeóum mín eða neitt. 200 views eða 300, það er enginn sem segir neitt og enginn þykist hafa að horta á þetta og ég er bara hvers lesa fokkin aumingar þeir eru eða þeir sem hafa sagt að ég sé geðveikur gert lítið mér og mínu málstað, þeir eru fokkin aumingar.